усулуобуйаҕа сөп түбэһиннэрэн проблемаларын көрүү, үөрэтии, үлэлэһии. Үсүһүнэн, государство, общественнай тэрилтэлэр, түмсүүлэр уонна аҕалар бэйэлэрин күүстэрин холбоон баар кыһалҕалары тэҥҥэ быһаарыы, үөрэтии. Төрдүһүнэн, хас биирдии нэһилиэккэ аҕа сүбэтин тэрийии. Онтон ааспыт 2021 сыл ыам ыйыттан саҥа састаап талыллан үлэтин саҕалаата. Үлэбит сүнньүнэн ыал аҕата күннээҕи олоҕор, дьиэ кэргэнигэр оҕону иитиигэ болҕомтону ууран үлэлиирин, нэһилиэк, улуус социальнай-экономическай сайдыытыгар, общественнай, политическай олоҕор этинэн-хаанынан ыалдьан активнайдык кыттарыгар болҕомто ууран бииргэ үлэлээһин. Биһиги улууска аҕа эбэтин хаҥалааччыта Утаров Борис Михайлович хаҥаталлан үлэлээн кэллэ. Билигин кини тыллаах үлэтин түмүгүн иһиллибит уонна манна этэр буоллахха Борис Михайлович Виктория үчүгэйдик үлэтэ саҕалаата. Өссө даҕаны иннигэр элбэх ыал тураллар. Былаанын ити бигэргэтии буолуоҕа. Эҕэрдэ тыл аан тыл барар Сунтаар улууһун аҕаларын сүбэтин председателигэр Борис Михайлович Улановка Гаврил Михайлович, Борис Серафимович, улууспут аҕа сэбиэтин чилиэттэрэ, нэһилиэк баһылыктара, конференция кыттыылаахтара уонна ыҥырыылаах ыалдьыттар. Бары билэрбит курдук, хамсык ыарыы кэнники кэмҥэ күүһүрэ, араас ыытар тэрээһиннэр, мунньахтар улууспут оперативнай штабын таһымынан тутуллан, куйаар сиринэн ыытыллыбыттара. Дорооболору. Бүгүн конференция үчүгэйдик ааста. Мин санаабар конференция бэйэтин ыалын хоругун иһиттэ. Оту мин бу манна ыҥырыылаах делегат буолан кэлбитим. Бэйэм буоллаҕына Сунтаар улууһун аҕаларын сэбиэтин 2 тыһыынча сыллаахтан 2 тыһыынча 8 сылга дылы салайан кэлбитим. Ол онно барыта туохтан республикаттан кэлэр балаһыанньаларынан үлэлээбиппит. Ол хаҕына Ийэ-аҕа комитета диэн баар республикаҕа уонна дьиэ кэргэн диэн. Алексей Егорович диэн киһи үрдүк үрдүк халыйан биһигини үөрэппитэ. Ол курдук биһиги эр дьоннор бу улуустарга, нэһилиэктэргэ уол оҕону иитии улаханнык үлэлээппит. Итиннэ эр киһи ханнык баҕарар туохтарга активнай поддержкалаах буола буолан уол оҕолору дьиэ кэргэнин иитэригэр үлэ барар этэ. Оттон биһиги спортивнай күрэхтэһиилэригэр барытын кыттар этибит. Ол курдук биһиги сэттэ тыл кыттыыппыт республикаҕа Онтон биһиги алтатыгар миэстэлэһэн турабыт, иккитигэр үһүс буолбут, иккитэ үрүҥ көмүс буолбут уонна иккитэ республика чемпиона буолбуппут. Дьиҥинэн бу аҕалар онно дьэ баралларыгар манна нэһилиэктэринэн манна күрэхтэһии ыытар этибит, онтон улууска киллэрэммит улуус сборнайын бэлэмниир этибит, онтон кырата сборна түһэн бараммыт республикаҕа кыттар этибит. Инньэ гынан биһиги улуус наар республика инники миэстэ сылдьарбыт. Вот билигин эмиэ бу Борис Михайлович Владимир Силатыктыы аҕалаан эрэр. Уонна бу улуустан уже биир туохтаах эппит. Бу аҕа аҕа сэбиэтигэр эмиэ куратордаахпыт Гаврил Михайлович. Кинилэр социальнай вопроска улуус бу баһылыгын солбуйааччыта инньэ гынан манна ылсыбыт эмиэ аһара үчүгэй. Оннук гынан бу биһиги аҕалар сэбиэттэрин үлэтэ инники даҕаны маннык хайдыа дии саныыбын. Оттон биһиги ветераннар эмиэ көмөлөһө туруохпут бу саҥа талыллыбыт састаапка күрэхтэһиилэргэ сылдьыалаһыахпыт уонна бу ити эппиттэрин курдук нэһилиэктэргэ да таххаммыт биһиги лекцияда ыытаппытын сөп урукку сахалар хайдах олорбуттарын да били оҕолорго да кэпсиэхпитин сөп итинник.